Les draps glissent. Ils sont bleus de nuit et c'est le matin. Elle le regarde. Elle ne fait que ça, le regarder, épier les gestes. Elle a retenu toutes les phrases, de la première à celle d'hier après l'amour. Un peu bâclée la baisse d'ailleurs. Dors bien mon cœur. Mon cœur. Foutaise. Maintenant il ronfle. Il grogne. Il se tourne. Elle n'en peut plus de ses ronflements. Ça devient exaspérant à la longue. Ça commence par un rien et ça finit dans une longue traînée d'amertume. Elle marche vers la cuisine. 4 couteaux en céramique sont campés en rang d'oignons, du plus petit au plus grand. Elle se dirige vers lui, se met à genoux au pied du lit. Elle lui sourit, c'est très tendre, et elle lui plante le sandoku en plein dans le cœur. Lola sort en vitesse de son sac en sky un coupe-ongle. Elle attrape la main droite de son binôme et lui coupe l'ongle du pouce. T'es taré ou quoi? Ouais. Lola a dormi longtemps. Les dimanches sont des jours sans lendemain. Paris est jaune. Il est 14 heures. Le litre de café a creusé l'estomac. Elle allume une cigarette pour chasser l'odeur du sexe de l'autre sur ses doigts. Elle remue le pot en verre et regarde les centaines de griffes voler comme dans une boule à neige. Combien d'hommes, de morceaux d'hommes, de petites ordures y a-t-il là-dedans? Combien en faudra-t-il encore? Elle ne peut s'empêcher de penser à toi, à ta main qui lui entourait la taille, comme elle crânait, comme elle les toisait les autres, les gens seuls d'un œil vache, dans l'odieuse arrogance de sa jeunesse. C'est fini tout ça. L'amour, la merde, basta. Le soleil va bientôt s'éteindre. Lola ne mange plus. Elle devient squelette. Elle est un arbre en hiver. Elle n'appartient plus à rien, à personne. Elle se terre dans le lit où elle sauve ses souvenirs. Elle se sépare en 2, en 3, en 10. Elle coupe tout, à la hache, les bras, le ventre, le sexe, la tête et le reste. Lola fait glisser le pantalon et le slip de Manu jusqu'à ses chevilles. Elle encaisse, bonne cassa. Son ventre fait des bruits de barrique. Elle n'oublie rien cette fois, elle se souvient de tout. Il empoigne sa poitrine et la pétrit comme une pâte brisée. Elle voudrait qu'il s'arrête ou que tu t'en ailles. Elle est clouée, elle voudrait le défoncer. Te défoncer avec ses poings, lui glisser, te glisser dans la mâchoire sa main, le voir, te voir devenir blanc. Elle coupe l'ongle en tremblant. Elle le dévisage avec des yeux de bouchère. Elle a envie de pleurer, mais les larmes restent coincées dans la gorge comme un steak de cheveux dans le tuyau d'un lavabo. Le retour est une marche pressée. La salope, la garce, elle vient plus. Elle en a trouvé un autre? Pourquoi elle vient plus? Mais qui? Salope! Elle joue avec ses nerfs qui craquent. Il a compté les semaines, il a dessiné des petites croix sur les calendriers comme le condamné dans sa cellule. La prochaine fois, juré, il ne la laissera pas partir. Elle restera en bas, à la cave. Ils seront heureux, tellement heureux. Elle sera mystérieuse. Le mystère, c'est accrochant. Sûr, au début, ça marchera. Plus tard, ma foi, on verra bien. Son cœur hésite entre l'espoir et la stupeur. Comme la cigale du poète, il profite. Il profite et puis il meurt, misérable. Mais dans le cœur, c'est différent. Dans le cœur, elle peut s'échapper.